Na mílte bliain ó hin, nuair a tháinig na chéad daoine an cónaí in éideann, bhí an tílan ar fad clúdaí le chrainn nó le craonnte. Agus thusa na chéad daoine sin a leagan na grán. Cén fá, mar go raibh siad a gcéire an talla úsáid bhí siad a gcéire rudí chur a fás, bhí anmhíthe acu, mar sin bhí spás a teastáil bathú. Mar sin haon níor leag siad na craonnte ar fad, job rómhór a bheith an sin dóibh, bhí go leor craonnte fanta a fás. Agus fuair go leor ainmneacha in éideann an ainm ó na crainn a bhí a fás san áit ag an am. Tá cuid gona focail seo éasca le tuiscint, chuid eile deacair le tuiscint mar ní úsáidirí ní smó in gaeilge agus tá siad fós fanta sna Logainmneacha. Focail tá éasca le tuiscint mar thús, an focail cail nó cail nó cuil, C-O-I-L-L, focail céanatá an cé go neirtar ar bheala éagsúla ar fud na héireann. Agus feiceadh tú C-O-I-L-L-I-D-H ó thua freisin cailí. Agus ciallaíonn sin ar nó, ciallaíonn sin grúpa crán atá fás le tíbhí chéile. Go minic freisin feiceadh tú cailte nó cailte agus ciallaíonn sin grúpa cuil atá a fás le tíbhí chéile. Go leor craonnte fás le tíbhí chéile. Mar thumpla, Dhonnagáin ar Scoil in áit dúgtar gaeilge-foghlaim a gunda bhuió. Agus ciallaíonn sin na cailte, na cuilte a bhí a fás thart ar an áit agus mach an duine tábhachtach a bhí na chónaíán. Ach, le fírinne, níl mór an crán a bheith gaeilge-foghlaim, níl mór an crán a bheith san áit. Cailte clochair freisin gunda líotrama sin sumpla eile gan bhucail sin cail nó cailte, agus tá cloch na cailte an híos a gunda chorca. Tá focail eile an agus an bhrí chéanna leis le cail nó cuil, agus sin an focail feá, F-I-F, nó tá leagan níos sinna góán freisin fidh, F-I-O-D-H, nó fidh. Agus tá sé sin ar fáil i gunda Logainmneacha mar thumpla, figáir nó fidáir, sin baile a gunda Logainmneacha, agus tá fidh nó fid ar fáil in áitichaí eile ó maith. Ceann eile tá an-choitianta agus a ríist tá deacair le tuiscint ná an focail beide. Tá cunda agus cahar álainn sa tíobh thugan tír agus deire mar ainm ar a béide acu, ach céir is brí le deire. Well, an bhrí atá leis ná cuil nó cail ar rá craonnte darach a fásan, an dair. Ceann do na craonnte is sinne in éideann, crán álainn, láidir, crán a chreideann na daoine I fadó a bhí cinál beag níon dríochtú nó spiridáltagus mar sin de. Bhí na daoine thó ceanál sin ar an grán sin gur thosa siad a tuairt ainm ar a gcuid páistí a bhí bunaí ar a grán. Darach, tagan an tainm sin ón grán, darach ón dair. Nis níl mór an áitichaí in éideann a bhfuil deire mar ainmid a bhfuil an crán darach a fásan níos mó. Sin job líomhse inis fáimach an áit is scoir a ghuite a bhfuil an tainm deire é, agus beidir amachchan seo go méid deisán cúpla crán darach a chur a fásan. Sin é mar scéal gan láineo, chuibe, slán.